So the gailter sinks na cuine glórhar seo is fiú cuineh gur tanga chonkish de ban réilge dúis. Nuair a bhí barbaric fianna na Angla Haxanach a tuairt an bhéarla leo gur cósta idir hasanna. Bhí ghail éireann a réba leo thasrón na muile chun na Halaban an bíobla láimh bháin agus clíomh sa cheann eile. An méid seo féin ba hús cuinehleachta idir ráthanga an réilge agus an bíorla atá fósling in jobh. 91. Bhí mission chum cille chun na Halban chun págan ína tíre sin a thuirt chun an chreidirh chóir sa séú híis, cosú le honra na Anglo Haxanach hasanna an tám céna. Dín seoch an amsir nar ah anan stair an dáhanga seo a bhí a scapa acu. Fórsa cóchtach cultúir agus religiúin de bac cholam cille. Bhunig sé aglis an sa nire agus gur dá bhar a tugag dire cholam cille Bhunig cholam cille dahad aglis eile in éiring agus in Alabin. An ceannas mó cáildíobh gan áras is Ilánaí. Is an sá a scríog agus a darog leabhar cananis. Bíochas go ceapan muintir na mí gur leo agus go bhfuil cultúr éigeanachá dá bhar. Hilag cholam cille mar ile. Scríb sé dáanta sa leidean agus sa ghailge. Agus sé an dána cuma gur a bhás sa bhliain 1997, an chéad dán gailge riamh féidirling dáta cinte a cheanga leis. Scríog an teanga síos rivision gan áras ach seohí an chéad dáta a bhfuil daine a going Cliché sean chat Ilan na naomh is na nalana. Cínte ní rah naomh fad iad na halana, agus ní rah alúna fad iad na naomh. Ach bhíad seo na daine a chuine solas an léin agus na gailge lasta mhór hír na hórpa. Fug na naomh is na holamh seo an naram ícleach dúla chun na móringe. Chuir siad manisteach agus inad léin bun. Tá taisí agus cuoine agus crossan agus cealla na ngáilsa fáil fud lár agus íar na hórpa agus a scéal féin a gceach ceann acu. Idir na blianta 575 agus 725 bhunig manig na héireann éon chéad sa trídíag manisteir sa roinc agus an eilevéis. Sécín fethead sa Jarramáin. Dégín san Oster. Agus tícín trasna an Alp sa na Dáil. Bhí scríóireach na Gaeilge a ceachta sa na hinad léing an éiring agus bhuair hír na hórpa. Ní lyricí aile sin seanna Gaeilge, lyricí a bhfuil cáil ghaunda ortha, is an mórraing a cumog cuid bhuardíobh. Mar hampla sin, cumog an dán áling, mis agus pangar bán, úr éigen san ochtú híis, I lábhscríbing I manisteir fáil san Oster. Sa lábhscríbing chéanna, bhí tráchtareacht Virgil, gramadach do chuid ní gréigeise, agus tráchtas a bhain leis an réaltólaíocht. Mise agus pangar bán, ceachtar nathar fria hendán, bith a venime som frishelig, ma venime céanam hen cherid. Charam se fós, fer gach clú, och ma leavrán léring nú, ní furimtach frim pangar bán, carad cesin a mach dán.